Er það bara gaman að fá þig eins og? Já, takk. Takk á móti mér. Hérna við ætlum náttúrulega að taka svona alls konar fókus hérna þegar við tölum saman en fyrsta kannski að þú ert aldrei breyttur maður og ég við höfum rekist oft ákvæðan annan svona í gegnum tíðina og ég man nú eftir þér þar sem þú varst talsvert meiri þig heldur en núna og líka bara ég sé það á andlitinu á þeirra að hérna það hafa einhverjir mjög jákvæðu hluti gerst. Já, það nefnilega málið. Það hvað, hérna, skemmtir að við það. Hvað búið að vera í gangi? Herðu, fyrir, í september í fyrra fór ég gerði breytingu á lífi mínu og fór ég magahjávitu. Og það aðgerð til að létta sig. Og ég fór alveg markviss að vinnu fyrir svona þremur árum að taka breytingu, hugafarsbreytingu og allt svona atferlislega séð og ég fór bara í markviss að vinnu, fór svo í aðgerð og undirbjóð mig mjög vel fyrir aðgerðina, andlega og líkamlega eins og ég var hægt var. Ég var reyndar komin líkamlega á mjög vondan stað og svo bara fór ég markviss að vinnu og það bráðum 60 kílóum síðar. Hvað hérna þú segist að hafa verið komin á mjög vondan stað líkamlega? Hvað ertu þá að tala um? Ég var hreinlega farin að lamast. Ég hef talað þetta í vitali sem var tekið við mig. Ég var farin að lamast út af verkjum í baki og fæturnir voru öðru megin, vinstra megin var farin að gefa sig, fóturinn. Og ég var farin að detta og hérna, ég var bara farin að fá mikla verk í bakið. Svo brjósklós enginn, ég var þrenging í mænugöngum og þurfti að fara inn á sjúkrahús til þess og ég var bara fann að horfa fram á það annarkvort, ég kom með rauðaspjaldi og annarkvort ég tekið nú leik eða þá ég geri eitthvað í þessu og það það sem ég gerði. Hvað hérna þegar maður, það sem þú kallar rauðaspjaldi, þegar maður komin á þann stað að hérna, upplefa sér bara nánast kannski eins og fanga eigin líkama Er það ekki þá svolítið þegar þú segir ég upplýði að ég verð að fara að gera eitthvað í þessu en er það ekki svolítið sjokk þá að horfa á bara úf það er einna framöndan stórt verkefni? Jú, það er það. Þetta er svakalega mikið verkefni og ég gerði mér alveg grein fyrir því og þess vegna undirbjóðum mig vel fyrir það og bara gerði mig andlega, ég markþjálfi og ég bara gerði erfiðasta verkefni mitt, það að markþjálfa sjálfa mig og ná þeim árangri sem ég með í dag. Og það tók mig, já, 3 ár að vinna að þessu því að COVID kom inn í þetta allt saman og tafiði allt og hérna einhvern veginn var maður bara svona groundhog day þegar COVID kom en leið notaði maður tækifærið og reyndi að gera sitt besta. Hvað þýttir nú er þetta svolítið viðkvæmta hérna umræðefni að þú ert offita og við ætluðum einmitt að tala líka bara þú ert fordóma gagnvart og feitu fólki og hvernig samskipti breytast og annað en síðan er það hin hliðin sem að við vitum það samt öll að það ekki gott fyrir þeir að vera burðast með svona mikið auka kílóum og verður ekki vera hægt að segja það upphátt algjörlega og það er það sem að Það eiginlega beauty því svo að ég fekk einstaklinga mjög náum mér til sem sögðu mér bara sveinn, þú verður að gera eitthvað. Og þó þessi erfitt að heyra það, þá er það besta sem að kom fyrir mig, það var að heyra það, en það líka skipti máli hvernig það sagt, Jú. En það var sagt þannig á uppbyggilegan hátt og bara þannig að ég var líka hræddu við aðgerð. Og hérna, þannig að ég tókst á við það bara og ég sé ekki eftir því. Eina sem ég sé eftir fyrir ekki að sjálfi, það að hafa ekki farið fyrir. Það það eina á öllu ferlinu. Þú hafðir áður, þú varst ekki mest orðin 200 kíló. Ég var rétt, ég hugsi að verið komin yfir það, Ég var, þá bara allt í einu, ég var einmitt að finna mynd af mér þannig daginn, ég alveg bara, guð minn góður, Þú veist, hvernig var þetta hægt? Og það en maður má ekki gera það, Maður má ekki dæma sjálfan sig, Það er svo margt sem að spilar inn í þetta sem orsakar það og það fyrir, rúmum 10 árum, þá bara breytti ég til á 9 ári, ég man nefnilega eftir því, setti á mig snjóþrúður, fór að labba í Heiðmörk og gekk þar og tók bara, ég ætli, tekið svona 2 ár, líklega 2-3 ár, bara alveg í líkansrækt og brennslu og ég gleymi aldrei því að stegja á vigtina, og var á 90, voru nýri vörklas og steig á viktina, það var í 99 kom eitthvað ég var svo stoltur, er komin í 2. stafa töl
Þú varst búin að létta 100 kíló? Já, ég tók að mér 100 kíló með massífri brennslu og lyftingum og náði mjög vel að mér. Nú erum við mynd að tala saman frekar, svona, það er frekar stutt komið inn í árið og þú sagðir mynd að þú hafi farið að staðan í janúar. Við erum að tala bara, nú erum við á þessum tíma þar sem að, þú veist, það er svo rosa algengt að fólk vatnar upp fyrsta janúar. Jafnvel búið að vera að fá sér í glaskvöldi áður eitthvað. Já, núna ætla ég að breyta öllu, sko. Já, já, eða bara, þú veist, klára síðasta hamborgarríkinu eitthvað fleiðis. Einmitt, en nú er ég að segja, sko, því nú þú markþjóli. Hvað myndirðu segja við einhvern sem að langar að breyta einhverju, en við erum held ég kannski vonandi flest farin að fatta að þetta með einhvern veginn að ætla að breyta öll í einu og svo refsar þér og ferði sjálfsniður ef eitthvað klikkar. Það getur ekki alveg, það virðist ekki vera vænlegasta leiðin, sko. Nei. Byrjaði að tala fallið sjálfhæfi. Það nú 1, 2 og 3 og horfa í það og ná árangurinn þannig að setja sér skýr mörk, þú veist, og líka takmark, það verður að vera raunhæft. Þú veist, ég prófaði alla leiðir, sko, trúðu mér, til þess að létta mig. Alls konar einhver overduft sem í bóði og hitt og þetta. En það virkaði ekki. Það virkar eitthvað tíma, en það virkar ekki. En fyrst og fremst það hugafarsbreytingin. Og það það sem að ég undirbjó mig mjög vel fyrir það sem ég gerði. Og ég fór í þessi aðgerð. Vegna að ég hef ekki endalausan tíma. Það er það sem að ég líka að tykka. Ég bæði heilsan, hún er mun betri í dag. Það er með ólíkindum á hvaða staði ég í dag. Ég fer reglulega í blóðprufu og þannig hefur gert á þessu ferli síðan ég fór í aðgerðina. Og það lækkar allt, það styrkist allt, all vítaminsforði í líkamanum alveg, sá besti, kólesterólið mælist ekki, það er bara farið, fitan í lifrinni lagast, það svo ofsalega margt sem að maður áttar sig ekki á fyrir seinna og finnur það líkamlega og andlega hversu líðaninn verður betri. Mér langar að fara yfir einmitt betur á eftir, sko, bæði aðgerðan og líka bara, Hvar ferði þessar blóðprufur? Hér á landið erlendis? Já, ég fer bara í heilsugæsluna og tala bara við heilmislæknin og heilsugæsluna. Og lætur að mæla þig. Já. En mér langaði að fara aðeins í söguna þína, sko, af því að maður hugsar oft líka þegar að fólk hérna, er með einhvers konar lífstílsjúkdóma, hvort sem að það er hérna, offita eða gífulega mikil streita eða aðri hlutir. Við erum sko komast lengur og lengri að skilja tengingun á milli hugans og líkamans. Og maður að vera heimilislegur. Eins og við. Bara, hér er allir leiðilegt. Já, ok, takk. Hérna, þá fyrir maður að hugsa sko, hérna, er ekki oft rótin að því að fólk byrjar að fara illa með sig eða til dæmis úrst að borða honum í tilfinningar. Jú. Og þá hugsa maður sko, hvist, eins og staður eins og þú kemur frá Ertu, sérðu núna rótina þessu sé kannski einhver svona áföll og Já, á, það er alveg óbeint og bara líka já, það er alveg þannig, ég meina það byrjar snemma hjá manni sko, úr heimilislífi alkoholista og hérna úlingsári með hérna, geimferisbrot og það svo margt sem að kemur inn í sem að maður átti sig hjá því og það mjög ólíkistu hvað líka minn næra og sálin og þetta sem maður næra loka þetta inni og sér það ekki fyrir hvað sem ekki 6-7 árum þegar að ég átti mig á því ég stóð frammi fyrir ákunnum máli sem ég stóð lendi í og það var það triggeraði sess að náða að kveikja hjá mér atburð sem að gerðist þegar ég var 12-13 ára gamall það var kynferðisbrot sko á hérna og þannig að ég þá allt ínum bara á þurfti bara að fara að vinna í því sem ég gerði og fór í gegnum stígamót og ég renni í strákahópnum sem alveg meira áttara og þeir hjálpuðu mér og þau það alveg óbóðslega vel og ég fór í gegnum það ferli Hefur upplifað það að því það alveg sama hvort að fólk er að deyfa sig með sko, áfengi eða mat eða fíknefnum öðru að þegar að fólk fer í gegnum svona einhvers konar detox eða frákarsenginni og hættir að deyfa sig Já. eins og þú segir, þá getur alltaf verið að poppa upp eitthvað gamalt og eitthvað sem þú fattar að þú varst kannski búin að vera að ná að rúa og deyfa yfir allan annan tíma Já, ég held það er það ekki svolítið þannig ég held að segja myndlíkingi svolítið góð það búið að vera partí og allt í myrkri svo er partí búið, þá kveikir ljósin þá sérðu allt saman, sko. Og ég held að það sé ljósið sem að
í raun að hjálpa manni að hreinsa til sko. Þú veist, þú nærð ekkert að þrýfa honum með leið í myrkrinu sko. Þess vegna hef ég tamið mig það að þetta ljós við getum talað innra ljós sem að ég fæ frá sjálfu mér og öðrum og umhverfinu og náttúrunni og öllu sem að ég bara tilenga mér. Ég finnst bara gott að gera það. Veist, ég horfi ekki á svona glæpamyndir eða morðmyndir en eitt þannig, ég rosa spes með það. Já, að það? Já, ég horfi ekki á svona myndir og svona draugamyndir og svona búki, Hvernig hættur því? Það bara mörg, mörg ár síðan. Ég bara horfi ekki á svona. Akkur, býttur á áraðu? Já, ég horfi ekki á svona. Róti sér bíómyndir, sjálfi. Þá þetta bara eitthvað ljótt og ég horfi ekki á þetta. Ég bara svo lítið strákur, sko. Okay. En mér finnst þetta bara ekki líka það, mér finnst alveg rosaleg tímaðislega að gera það sko. Ég fer frekar bara í göngutúr eða eitthvað bara út í náttúruna sko. En samt hefur sjálfur, mynd, þú hefur verið fenginn til að leika í hérna, í kvikmyndum bæði auðlýsingum og kvikmyndum og öðru, er ekki eitthvað að því verið eitthvað svona jú, alls konar eitthvað neikvætt jú, ég legg til þess núna Marvel mynd sem verið frumsýnt núna einhvern tímann í haust Og við vorum nokkrir í tökum einmitt fyrir ári, alveg svaka kulda á hérna, góðum stað. Þannig að það ekki ákveðin karakter, sko. Þannig að, og það ég alveg bara, what? Og það var mjög sérstætt. Kannski kem ég einhverjar sekundur, ég veit það ekki, en já, það alls konar. Hvernig kom það til? Er það bara, var það, þú varst með meira skegg? Já, ég var með mikið skegg og var beðin að safna skeggi fyrir þetta. Ég var alveg svo bara málbúa maður, sko. Og gerir mann þéttari líka, sko. Og þá ég nýlega búin að fara í aðgerina og maður sá alveg viku mun, sko, mánaða mun, sko. Þannig að ég leik svona pattaralegan einstakling þarna, þannig verður áhugavert ef ég kemur mynd. En já, ég veist, búin að fara í alls konar verkefni og hérna, það er náttúrulega fyrst og fremst útliti, stór og mikill og svona kaupslegur kall, sko, sem að með skeggið mikla og svona grimdalegt útlit, sko. Eða góðlegt, ég veit ekki hvernig menn sjá það, en já, ég fengi að nú að gera í því. Þú erum að gera í mislilti gegnum dýðun og svona einn af þeim sem hefur flakkað í alls konar, hérna, já. Ég man eftir eru dýrunum, vegamútum og hljumstöðum, varst það dýrafurinn? Já, ég veit, og Torvaldsen og hérna, var eins og Hotel Borg, alveg, gamla það, tunglirni alveg. Já, ég fór í þetta og starfaði, það var bara mjög skemmtilegt starf, sko. Það er náttúrulega alveg svart og hvítt staðan í dag. En Minnirðu þá í miðbænum? Í dyravörslunni, já, og bara Hvað í miðbænum annað, ég meina. Ég var einn af þeim fyrstu sem var í svona stungueldu vesti og menn bara gerðu grína að þetta var einhver lögguleikur eða eitthvað, en svo bara nokkurum árum setna eru menn að standa frammi fyrir því að veist, þetta bara stór hættulegt. Varst þú í stungueldu vesti þegar varst að... Já, ég var alltaf í svona högg og stungueldu. Ég talaði við þá aðeila sem sjáum að hérna skaffa lögreglumönnum hérna hlíðarbúninga þessat öryggisbúnað og hérna talaði við hann Sigga félagi minn hjá Hiss og hann bara legði mig vesti. Akkurat það, fannst þið bara það var bara, það farið í baki og þeir kildur í bakið og það stór hættulegt út ekki með svona högg, ég var mér svona sérstöku vesti sem tekur höggið og þú nærð að verja öðru síðu, ég kann að taka stáfið einstakling og þá er ég með varið svæði hér þannig ég get farið betur í einstaklingir ef ég þarf þess og það var oft þannig því miður. Hvernig er því, svo varstu líka náttúrulega varstjóri einnig tveiri langan tíma þannig að þú með ákveðna innsýn inn í einmitt svona það sem er að kalla kannski dekkri hliðar samfélagsins, ef að maður segir að það gerir stundum þannig hlutinir í miðbæði helgar og síðan alltaf hugsa maður hvernig er að vera að taka við í einni tveir, sko. Veist, því, ég held að við meðal manneskinn kannski áttar sig ekki alveg á öllu því sem er í gangi. Nei, það er nefnilega málið, Sölvi. Það ég hef oft hugsað og ég hef mér sagt að það veri alveg meiri átt bara fyrir ráðamenn til dæmis að vera eina vakt bara á helgi á neyðalinni og fara svo með lögreglunni og sjúkrabílnum að sjá hvernig þið er. Því að það er bara, ég sjá svo að það var einhverju gert það, en það væri bara nauðsýlagt fyrir hvernig þetta gera það, sko. Þannig að það er bæði fegurinn í þessu, ég man eftir ég tók á móti í gegnum síma fæðingu sem var ofsalega falleg, og hérna, maður var alveg bara, þetta er myndarstrákur, þú veist, það var ofsalega gaman. Það var manneskja bara út á landi sem að var að fæða og eini aðlið til þess að hjálpinni var mamman
og það var alveg æðislegt sko. Svo heyrðum að baskrátinn og kláraði það en svo tók ég líka á móti erfiðustu málum sem að hafa nú verið opinber en þú veist morðmál sem að virkilega sátu í mér lengi sko. Og ertu þá hérna þú ert þá fá símtöl frá einhverjum sem á staðnum eða? Já. Það bara þannig. Mm-hmm. Þú ert viðbragðsaðili, þú ert að kalla út í útkallið og skipa líka nákvæmlega hvað er að gerast og í samráði við fjarskipti lögreglunnar og sjúkrabíla og þetta náttúrulega breyst mikið í dag síðan ég var svo langt síðan en í grunninn þetta þannig að símtal kemur inn, þú ert neðurvörður sem tekur á móti og hérna kallar út viðbragðsaðila og hérna vinnur svo úr því mm-hmm. ég var í áfallateyminu og öllu þessu að svona félagastöðning að fylgjast með fólkinu, starfsfólkinu, hvernig líður eftir stór útköll og alvarleg andlát og vondslýs og annað. Hvað var, ég ímynda mér að maður þurfa að læra alls konar hérna, ég veit ekki, bara hérna, samtalstækni og samningatækni og hvað ég man eftir, ég fór inn svona vakt með löggunni einmitt, mm-hmm. talaður maður gott fyrir ráðum, en það var góð reynsla fyrir mig, sko, mm-hmm. ég var eina helgi með þeim, á næturna í bílnum að taka upp efni og mm-hmm. þá man ég einmitt eftir það voru að koma símtöl mm-hmm. sko frá löggunni inn í bílinn og hérna sem var beint úr 1-2 og annað og þá var einmitt aðili sem var að fara fyrirfara sér og alls konar svona hlutir og þá hugsa maður einmitt sá sem fyrstur til að taka á móti símtalinu mm-hmm. hann kannski sá sem einhvern veginn allavega á yfirborðinu virðist verið þeirri stöð að hann getur haft áhrif á það á hvern veginn þetta fer Já, þú náttúrulega þarft að sína algjöra ró og yfirvegun og enn vera mjög semst, hugsa rætt og bregðast hárétt við en þjálfunin náttúrulega örugglega miklu meiri í dag en þegar við fórum þá var til dæmis samtalstækni og kendi á lögreglunni og alls konar aðferðafræði með það hvernig við hérna, tölum við einstakling til dæmis í sjálfsvíksmáli mm-hmm. sem heldur til dæmis á skotvotni eða búin að hleypa af og særður en vantar aðstoð. Hvað helst hægt að gera í þeirri stöðu þegar að þú ertu að fá þannig síndar? Það náttúrulega ég veit ekki hvernig í dag en þegar að ég gerði þetta á sín tíma þá var náttúrulega sendir viðbragðsaðila strax á staðinn lögregla til að tryggja vettvang og sérsveitinn mm-hmm. og það og svo sjúkrabíll og það þarf náttúrulega að tryggja alla aðila sem koma. Mm-hmm. Því að einstaklingun náttúrulega í andlegu sjokki eða vondum andlegum stað mm-hmm. og sér kannski eftir því og þá að kallist til hjálp eða hvernig sér það og það þarf að tryggja allan örugan vettvang og þannig og það bara að vera ég veit ekki, það bara að vera ég veit ekki, það náttúrulega sækist í það svolítið fólk sem að pínu svona eldist við spennuna en líka þú veist, þú þarf bara að vera eitthvað negin rétti karakterin í þetta mm-hmm. veist, ég ætla nú að vera prestur þegar ég var 10 ára já. Ég lærði, ætlaði bara að vera, ég gekk í hvernum ákveði áfall, mjög stórt áfall og sem markar að mann alveg alla lífstíð og gerir enn. Var það bróðin? Já, þá hét ég skildi verða prestur. Þá einhvern veginn 10 ára gamall hélt ég að það væri svar við hérna að kynast auðanum, sko. Vist, sorginni og svo bara komist ég að því að það það ekki, sko. Nei. Málið. Hvað var það sem var hérna bróðin myrtur eða? Já, hvað 7. janúar, ekki? Jú, þegar við takaði upp núna. Já, 7. janúar 1980 rétt rúmlega 10 morguninn þá ég talaði þetta áður og ætlaði nú að geta talað þetta en þetta kemur alltaf komið upp með ýmsu móti í kemur lífið sem er svona vörður sem maður minna mann oft á og maður verður svona að verður þykkar í skrápur en takast á við það mm-hmm. en Einar Óli bróðið mér var myrtur og borðið varðskipinu dýr og það bara í dag sér maður alveg hvað það var ofboðslegt áfall fyrir fjölskylduna mm-hmm. við erum að horfa upp á fólk í dag takast á við erfiða atburði sem að komi í gegnum lífið og það renna eiga við það og ég misti mömmu mína í öllu COVID fárunu og hérna og ég man eftir það var oft, hún var oft svo hrædd þessa umræðu sko. Ég man að DVF og blöð voru að taka upp ég reyndar fór einn sinni í viðtalot á DVF og talaði þetta en ég vildi frekar segja sögun heldur en sko einhverjir
ég man eftir í mig sárnaði og svona var einhver fjölmiðil sem að talaði þetta og þetta var svona veist, en svo einhvern tímann var haft samband mig hérna hvað var það hérna, Sönn Íslings sakamál ég sagði bara ekki að ræða já. Ég bara segi eins og En hvað sko á þessum tíma, þetta 1980, já. Þá vorum við mentala alltaf verið staðvarandi áfallahjálp og... Það var ekki til. Og annað, hérna, það sérstaklega kannski bara gallmennindir, að kannski hérna, pappi sem missi barni sitt, það bara mætir í vinnuna daginn eftir og... Já, pappi var lögreglumaður, sko. Mm-hmm. Og var hérna yfirmaður hjá lögreglunni og allt innu bara, þú veist, þá var hann bara að mæta daginn eftir og þetta löggæsla hafsins, landeikiskæslan. Þetta eru kollegar hans og menn áttu bara að býta í axlinn. Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á Sölvi Tryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.